Kamu batuk sudah lama, sesak napas atau asma sudah lama, kamu harus lakukan penotokan atau terapi di titik paru-paru ya. Ya, ini titik paru-paru ini terletak pada belikat kanan. Ini yang belikat kanannya ya. Nih, paru-paru kanan di belikat kanan. Terus untuk paru-paru kiri di belikat kiri ya. Nanti saya tunjukin titiknya. Nah, itu yang belikat kiri. Jadi kamu terapi di sini ya. Semoga kamu lekas sembuh. Amin.